Beşalma küüyü milli gagauz etnografiya muzeyi 1966-da kuruldu. Kurdu onu anılmış gagauz resimcisi, skulptoru, yazıcısı, peetçisi Dmitriy Karaçoban. Onun baş neeti gagauzların istoriyasını, kulturasını evlat boyları için korumaa. Büünkü gündä bu işi ilerleder Dmitriy Karaçobanın kızı Lüdmila Marin Karaçoban. Muzey çalışannarı musaafirlerä burada olan eksponatlar için annattılar. Eksponatların sayısı 21 bindän zeedä. Hepsi onnar gagauzların istoriyasını annadêrlar, ev zanaatlarını göstererlär. Bän ikinci keret gelim bu muzeyä, nasıl oldum başkan. İsteerim sölemää, ani ikinci keret gelim, sanki o zamannar hepsini gördüm, ama şindi eni işleri gördüm. Bu beni çok götürdü kendi küçüklüümä. Orada pala dokuma o makinasını gördüm, ani bizdä dä evdä vardı. Beşalma küüyü muzeyi başı Lüdmila Marin Karaçoban söledi, ani bu kuruma kuvetlerin yardımı lääzım. Bana geler, biz açıklayabildik kendi problemalarımızı. Onnar becererlär görmää o problemaları, onnar becererlär o problemaları sökmää. Bana geler, ani sıra gelecek bizim problemalara da. Bizdä en büük problema o, ev daalêr, yapımız daalêr, silkiner. Onu lääzım kaavilemää. Bizdä taa ikinci problema, bizdä yok neredä fondlarımızı korumaa. Bizdä lääzım фондохранилище. Hem dä örtümüz dä pek veran. Muzey çalışannarı paalı eksponatları korumaktan kaarä gagauz halkı folklorunu hem adetlerini koruyêrlar. Onnar musaafirleri özel halk türkülerinnän tanıştırêrlar. Bu takım kultura ilerleer, kol boylarından evlat boylarına geçer. Kız oturmuş sundurmanın başına, gül dä urmuş küpesini, küpesinin taşına. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.